Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 26 taríke januwari 2025, roibaror hóborot istekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foila cúrut sai aijjar Arobi Ecen hóboror surki ókkol. Atonkbadi Mog bagi ókkole larái cúru gorá Rohingya ókkolore sórkar dabil kemottu nizor górot mazé wafes zaibolla hókum goijjé. Laráit mazé selentar óiye dé dui zon maincóre mari felonor zoriya atonkbadi Mog bagiye laráir kanunore báñgi dé híyanor cikar óiye. Militari kaunsilye Rambire theonot mazé bumbari gorí ekzon pablik mari félaiye, dui zone zohóm faiye, kiyangcó gór duar ókkol báñgi súriyóre luksán gorí félaiye. Boidecór hóboror surki. Gazat mazé Hamase bon gorí raikkél dé Israilor sair zon maiyafuain fósai diyé. Hóboror húlasa. Atonkbadi Mog bagi ókkole larái cúru ókkolore lamba thaim foijjonto zulum ottásar goríyore sórkar dabil kemot mazé bon gorí rakí ehón IIM e atonkbadi Mog bagi ókkole Rohingya ókkolore zulum ottásar goijjé dé hín tadarot goríbo hoiyé dé hétolla atonkbadi Mog bagiye kemottu Rohingya ókkolore niyolai diyore nizor górot mazé wafes foóñsai diyé dé híyan zana giyé. Rohingya ókkolore nizor górot mazé wafes foóñsai don mani atonkbadi Mog bagittu Rohingya ókkololla fet furer dé noó buli Rohingyar ektivist ezzone hoiyé dé zana giyé. Aró hoiyé dé Rohingya ókkolottu beci hom thaimor hotá monot rakón sá. Atonkbadi Mog bagi ókkole goto Ogost mac 2024 sonot mazé gór gór zaiyóre Rohingya ókkole zo gorá diyé, górot guccí thiyaré dron hámela gorí mari félaiye. Endilla bena hosúr Rohingya ókkolore zulum ottásar goríyore mari félaiye dé hínor babute atonkbadi Mog bagire tadarot goríbo hoiyé dé hétolla atonkbadi Mog bagi ókkole Rohingya ókkolore bálai gorédde, ehón bálai gorédde hín duniyaire daháibolla sóiyi bálai gorédde noó buli Rohingyar ektivist ezzone hoiyé dé zana giyé. Foila cúrut mazé Hayong Hálir dui farar larái cúru ókkolore nizor górot mazé wafes zaibolla hókum goijjé. Yar baade Acikka farar manúic ókkol sórkar dabilor kemot mazé accíl dé hítarare nizor górot mazé zaibolla hókum goijjé. Héçe yó kessú kessú Rohingya ókkolore nizor górot mazé wafes zaito der, ar kessú kessú Rohingya ókkolore nizor wotoni zagar mazé zaito nodódde híyan zana giyé. Ze Rohingya ókkol Bangladecót mazé aái baade ehón atonkbadi Mog ókkole sail goríyore manúic ókkolore nizor farat mazé ar nizor górot mazé zaibolla hoiyé hín dekíyore Bangladecóttu wafes Bormat mazé zaibolla saádde hítarar hañsé Rohingyar ektivist ókkole aros goijjé dé, ze Rohingya ókkol Bangladecót mazé aái baade ehón atonkbadi Mog bagi ókkole manúic ókkol nizor farat mazé ar górot mazé zaito der buli hoiyóre Bangladecóttu wafes Bormat mazé zaibolla saár hítarar hañsé Rohingyar ektivist ókkole aros goijjé dé, atonkbadi Mog bagi ókkolor búla buthkír mazé foriyóre nizor zan di nofélaibolla. Aijjó Mog bagi ar militari kaunsil dormiyanot mazé larái no fura. Atonkbadi Mog bagi ókkole Rohingya ókkolore nizor farat mazé, górot mazé wafes zaito donor mosús óilde fottí thon ókkolot mazé jet plin loiyóre militari kaunsilye bumbari gorédde héçe cúde Mog koum no more fán, fúañti Rohingya ókkoló mari félaibolla. Ar Mog ókkolottu manúic nái dé hétolla solafira goitté beci dor óiye dé híyan dekíyore Rohingya ókkolore fúañijja loi zar buli Rohingyar murubbi ókkole hoiyé dé híyan zana giyé. Arkanot bon gorí raikké dé militari kaunsil hókumotor manúic noó dé héndilla pablik ókkolore atonkbadi Mog bagiye dóri loi zaiyóre zulum ottásar ar toziya ókkol diyóre muk baní mari félaiye dé héndilla bidiyo uggúa faiyé dé híbar babute atonkbadi Mog bagi loiyóre sual juab goijjé dé héçe Mog bagir hotá hoibar zimmadar Kaintu Kaye cíkar goijjé dé híyan zana giyé. Hé bidiyo híbar babote insáni hókor dhái Fortified Right e ICJ re tadarat goríbolla Januari macór 23 taríkor din aros goijjé dé híyan zana giyé. Fortified Right e híyanor aros gorónor baade Atonkbadi Mog ókkole zulum goijjé dé híin cíkar goijjé. Fortified Right e duniyar bisar goré dé kuth ókkol lói miliyóre lagatar ham gorí zaibo hoiyé dé híyan zana giyé. Fortified Right or insáni hókor babute tadarat goré dé zimmadar Ejaz Min Háne zará zulum gorí mari félaiyé dé hítararé sáza dónnan bicí dorkar óiye buli hoiyé dé híyan zana giyé. Mog bagir hotá hoibar zimmadar Kain Thu Kaiye cíkar goijjé dé, Cokto toónot mazé goto 2024 cón Februari macór 7 tarikor din Sakaga noóre hámala gorédde thaimot mazé maijjé buli midiya ókkolot mazé hoiyé dé híyan zana giyé. Atonkbadi Mog bagi ókkole Ramre toónoré kobza gorí rakónor zoriya Januari macór 23 tarikor din raitor 11 baze Connimo Ulekar Tongsing farat mazé militari kounsile jet filin loiyóre bumbari gorónor zoriya ekzon pablik mori giyói, ar duizone zohóm óiye dé híyan zana giyé. Héçe aró kiyang ar kessú gór ókkol báñgi suriyóre luksán ói giyé dé híyano zana giyé. Goto Januari macór 8 tarikor din duúñijja Connimo farat mazé bumbari goijjé dé híbat 28 zon musólman mari félaiyé. Mog só 42 zon mari félaiyé dé híyan zana giyé. Aró 27 zonor uore zohóm faiyé dé asé. Hé hámala híbat mazé 400or uore gór ókkol furiyóre sái boni giyé dé híyano zana giyé. Boidecór hóbor. Gazat ceasefire-or razinama mozin Israile bon gorí raikké dé Folostini ókkolóre Red Cross-or bas ekkán loiyóre 200 zon Folostini eri diyé dé híyan zana giyé. Gazat Hamase bon gorí raikké dé Israilor sair zon maiyafuain fous eri diyé dé híyan zana giyé. Gazattu Hamase ze Israilor maiyafuain gún eri diyé hítara bicí kúci óiye dé híyan zana giyé. Hamase hítararé kessú no goré, ar héfazot gorí raikké dé híyan hítarar siyára dekíyóre buza giyé. Folostini ókkolóre uttor Gazattu eri no dibó buli Israilor zalem fous ókkolé hoiyé dé híyan zana giyé. Gazat mazé Israile larái gorí 47,283 zon Folostini mari félaiyé. Aró 1,11,372 zon Folostini zohóm faiyé dé híyan zana giyé. Israil ar Hamasor laráit goto 7 tarik Oktobor 2023 lóti 1139 zon mari félaiyé dé asé. Aró 200 zonor uore dóri loi giyói dé asé dé híyan zana giyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr, ar bícun soóya ar fúnoya biyággulunore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.